Tu zingka hmunkhat te i ruahṭi dingin ka rak i thimmi Baibal cacang hi Johan Thawngṭha dal 20 caang 11 in khan ka rak rel lai. Johan Thawngṭha dal 20 caang 11 in khan ka rak rel lai. Mary cu thlan lengah cun a dir i a ṭap. A ṭah pah cun a vung kun i thlan chung kha a vun bih. Zeicahdah na ṭah len ko? tiah an hal. Annih nih ka bawipa kha an kalpi i khuazei i an chiah khuazei i an chiah ka hngal lo tiah a leh hna. Mary nih cun dum cawngtu pa kha a si rua tiah a ruah i, Bawipa, nangmah nih na lak a si ahcun na chiahnak kha ka chim tuah, ka va kal lai i ka va lak lai, tiah a ti. Jesuh nih cun Mary tiah a vun ti i amah leiah cun a vun i mer i Hebru holh in Rabboni tiah a ti. A sullam cu saya tinak a si. Jesuh nih cun ka tlai peng ko tuah hlah, zeicahtiah ka Pa sinah ka kal rih lo. Sihmanhsehlaw ka unau pawl sinah khan va kal law, ka Pa le nan Pa, ka Pathian le nan Pathian a simi sinah khan ka kal lai, a ti, tiah va chim hna, tiah a ti. Cucaah Mary Magdalene cu a kal i Bawipa cu ka hmuh i hi bia hi a ka chim tiah a zultu kha a va chimh hna. Kan relmi Cathiang Bawipa nih a thar in thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen. Himnak chung. Thihnak nih a tei lo, a thawh ṭhan ni sunglawi ah atu bantukin kei zong caanṭha ka hmuh caah nunnak le damnak, himnak a kan zaangfahtu kan Bawipa, kan Pathian a min ka thangṭhat i caan a ka petu ka ṭuan hawi cung zongah lawmhnak tampi ka ngei ti kha a hmasa bik ah ka lunglawmhnak van langhter ka duh ko. A tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih hi A tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih hi ahote sinah dah ai langh? A tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih hi ahote sinah dah ai langh i khoika hmun hna ah dah a va i lang ti hi kan hngalhcia tukmi Baibal chungin tu zingka caan ah hin zohṭi dingin kan sawm hna. A tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih hi ahote sinah dah a va i phuan? Ahote sinah dah a va i langh? Khoika hmun le hma ah dah a va i langh ti hi tu zingka caan ah a thar in zohṭi ṭhan hna u sih. Johan Thawngṭha dal 20 caang 11 ningin kan chim a si ahcun a mitthli he ai ciah i a ṭap cuahmah i ṭah bu in Bawipa Jesuh Khrih a fuhmi Bawipa Jesuh Khrih vuinak thlan ah ṭah bu le mitthli he a kal cuahmahmi Mary Magdalene sinah kan Bawipa Jesuh Khrih cu amah tein a va i langh ti kha tunai Baibal ca kan rel a si ahcun kan hmuh khawhmi a si. Hika zawn ah hin zeidah langhter ka duh ka ti si ahcun Bawipa a fuh i Bawipa a kawlmi hna sinah hin Bawipa hi i langh loin zeitik hmanh ah um bal lo. Bawipa a fuh taktak i Bawipa a kawl taktak i Bawipa he hmuh le ton a duh taktakmi nunnak le thinlung hi zeitik hmanh ah Bawipa nih a kaltak bal lo. A va fuh, a va panh, lunglawm le thanuam in a si bak lo. Ningṭi bu le ṭah bu le mitthli he Bawipa a va fuh. Cu tikah cun aho nih dah a rak ton kha? A tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih nih Mary tiah a vun kawh i a vun auh i mitthli he a tlap a ṭap cuahmahmi Mary Magdalene sinah kan Bawipa Jesuh Khrih ai langh ti hi kan nunnak ah a biapi tuk. Kannih cio hna hi kan mitthli a luan tikah, kan ṭah tikah, kan lungsi a vangh tikah hin ahodah kan fuh ti hi kan hngalh ṭhan ding le bia kan i hal ding a biapi tuk. Bawipa fuh ve u sih. Bawipa kawl ve u sih. A kawltu, a fuhtu hna sinah Bawipa ai phuang lo ti hi kan hmu bal lo. Bawipa ai phuang zungzal ko. Bawipa ai phuang zungzal. I Genesis chungah khin ka uar ngaimi cu Hagar mitthli a hmutu Bawipa a si ti hi ka chim lengmang. Nubu cheukhat le ka hawile nih cun an i baihat ngai ko lai, ka chim tam. Sarah le Abraham Pathian lawngah rak ruahmi Pathian kha salnu Hagar ca zongah a Pathian a si ve ti hi kan philh lo ding biapi tuk. Hagar cu minung mithmuh le minung tahfung in kan zoh a si si ahcun thilri bantuk men sal dirhmun in a dir i duh tikah ṭhawl khawh, duh tikah zeiti paoh in tuah khawhmi nu, minauta, minung cazin hmanh ah khumh lomi Hagar a si natein a fapaw he a bawinu sinin a zaam tikah a mitthli a tla, a ṭap. Nu le hna nan mitthlam in van suai u law nau a ngei deng cangmi nu, ṭa le pa bochan awk a ngei ve lomi nu, khoika dah ka fuh lai i khoika dah ka panh lai i khoika inn le lo ah dah ka tlun lai ti hngal loin mitthli he thasaram i a ṭah cuahmah lio ah khan Pathian nih a ton ti kha philh bak hlah usih. Bawipa nih zeitindah a ti kha? Na tefa cu an tam tuk lai tiah dawkaw a mitthli a tlak tuk lio ah khan Bawipa nih a hmunmi biakamnak a pek cu. Mi lianngan hna tiah rak ruahmi Abraham le Sarah ca lawngah hlah maw Pathian hi an ca Pathian si rua ti an rak ruah. A si naisai lo. Salnu a ṭap cuahmahmi nu Hagar mitthli a hmu i a hmuh lawng si loin a piahtana a phisin piak lawng si loin biakamnak a petu zong kha Bawipa a si. Cu Bawipa cu tuchun ni ah hin nangmah Pathian zong a si i keimah Pathian zong si ko. Ka chim lengmang ahodah na si ti hi Bible ah zoh. Bible ah kan zoh ṭhan a hau. Ahodah kan si? Khrih nih a thisen in a cawk i a thawh ṭhan nunnak le sining dihlak hrawmhmi kan si ti kan hngalh ṭhan ding biapi tuk. Kan ning a ṭih bik lio caan ah hin, kan thin a phan bik lio caan ah hin kan mitthli he Bawipa fuh panh ko hna usih. Hannah nunnak kha zoh ṭhan hmanh usih. Ti hram a tong lengmang mi nu a si. Nau a ngeih khawh lo ruangah Hannah cu a mitthli he a ṭapmi nu a si. A pasal i an nu pakhat nih a ti hram lengmang mi nu Hannah nih khan a mitthli he zeidah a tuah? Bawipa ke hram ah dawkaw a thinlung dihlak a bungh kha. A mitthli he a thinlung dihlak a bungh tikah cun Pathian nih a nunnak ah a herh bikmi pakhat ah ai telmi thluachuah a pek ko dakaw ti kha kan nunnak ah kan hngalh ṭhan ding hi a biapi tuk. Kan mitthli he Bawipa kawl rih ko hna u sih. Kan ngaihchiat bik lio caan ah hin a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin kannih zong a kan ton ve ko. Kan mitthli hnawhpiak in a tho ṭhanmi Bawipa a si zia kha kan innchungkhur khar ah kan pumpak nunnak ah langhter a duh zungzaltu Bawipa a si ko ti hi a pakhatnak ah kan hngalh cia tukmi chungin thazaang pek kan duh ko hna. A tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih cu mitthli he ṭah bu he amah a kawlmi Mary Magdalene sinah ai langh hmasa bik i Mary Magdalene cu kan Bawipa Jesuh Khrih a tho ṭhan cang timi thawngṭha a phuang hmasat biktu nu zongah a nunnak ai thleng ti kha Baibal ah kan hmuh khawhmi a si. Khoika hmun ah dah Bawipa cu a va i langh? Minung nih kan ṭih bikmi, minung nih kan ṭihmi thil hi a tam tuk. Kan ṭihmi thil hi a tam tuk. Cu vialte lakah kan ṭih bikmi cu thihnak a si. Kan zawt kan fah tikah dam kan duh tuk tikah kan ngeih lo tiangin docawi thlaipat in kan i thlop kan i bul. Nunnak a sunlawi tuk caah a si. Thihnak kan ṭih tuk ruang zongah ai tel ve ṭhiamṭhiam. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu thlan hmun ah dawkaw a tho ṭhanmi Bawipa a sinak kha a langhter cu. Thihnak, mi fahnak na pek khawhnak hmual cu khuazei ah dah a um tiah mithiang pawl nih a timi kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih kan ṭih tukmi thlan hmun, minung nih kan ṭih tukmi thihnak a tei cangtu bawi a sinak kha thlan hmun bak ah a langhter ti kha kan philh lo ding hi a biapi tuk hringhran. Muihnak in a khatmi thihnak, thutmannak in a khatmi thihnak kha ceunak in a khatmi zungzal nunnak ah a kan thlenpiak cang. Cu zungzal nunnak cu kannih hi hrawmh kan si. Thla kan cam tik zongah kan cam ve awkah a biapi ngai tiah ka ruahmi cu Bawipa, na van sui khualipi hi zeitluk in dah a lian ngan i kan ca na timh cangmi zungzal nunnak hi zeitluk in dah a sunlawi hi kan nun chung hrimhrim ah kan hngalhter ti hi kan thlacamnak ah kan telh ve ding zongah kei cu ka duh ko. Zeicahtiah vawleicung harnak vialte kan tei khawhnak ding lam pakhat cu ruahchannak thawngin a si cu. Cu ruahchannak cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan pekmi ruahchannak a si. A hmunmi ruahchannak a si. Jesuh Khrih cu thihnak a kan teipiaktu, kan khamtu kan Bawipa a si zia kha thlan hmun hrimhrim ah ai langh ti kha hngal ṭhan rih hna u sih. Zaangfahnak tein. Luka thawngṭha dal 20 le dal li caang 33nak ah. Luka thawngṭha dal 20 le dal li caang 33nak ah Emmaus khua lei ah lungrethei le zaangtlung lo ngaiin tha-uai ngaiin hlawptlo lo ngaiin ngaihchia le awlokchong in lungawṭawm ngai le lungsivang ngaiin khual a tlawng cuahmahmi hna zultu pahnih hna sinah khan Bawipa Jesuh Khrih a va i langh. Jerusalem in Emmaus cu meng ruk meng sarih hrawng a hlatmi a si. Zanlei nitlak lai chialmal te ah khin lungrethei le lungsivang le awlokchong ngai in zaangtlung lo ngaiin khual a tlawng cuahmahmi hna zultu pahnih hna sinah khan kan Bawipa Jesuh Khrih a va i langh. Kha zultu pahnih kha awlokchong in an kal cuahmah lioah zei bia dah an i ceih? Kan Bawipa Jesuh Khrih thawhṭhannak kong kha an i ceih. Kan lak i ummi nu hna nih a tho ṭhan ti an ti. A si tak hnga maw, si tak hnga lo? Lunghrinhnak nganpi he. Atu lio zong hi lunghrinhnak in kan um ko cu mu, kan lunghring tuk ko cu atu lio hi. Kan tei la maw, tei la lo mu? Zeidah a cang lai ti hi lunghring ngai in kan um ko cu atu lio hi. Kha bantukin awlokchong le sivang ngai in an chimmi bia a tho ṭhan cang tiah an chimmi bia hi a si tak hnga maw si tak hnga lo tiah awlokchong ngai le lungsivang ngai in bia an i ruah cuahmah lio ah khan kan Bawipa Jesuh Khrih nih a fuh hna i a ton hna. A tawinak in kan chim si ahcun an sinah a tlung i an sinah zanriah a dum i an mit kha fiannak a pek hna tikah cun a tho ṭhanmi Bawipa Jesuh Khrih a si kha an hngalh. An hngalh le cangka in zeidah an tuah? Zan a mui cang Emmaus khua lei ah an kal i Emmaus khua zong cu an phan taktak. Riah ding a si ko nain an riak kho bak lo. Zeidah an tuah? An tho i rianrang taktak in dakaw Jerusalem lei ah an va tli i zultu hna sinah a tho ṭhanmi Bawipa Jesuh Khrih he an i tonnak thawngṭha kha an va langhter cu. Vawlei khual kan tlawn lio ah hin lungawṭawm ngai in khual kan tlawn caan um ko. Lungawṭawm ngai in a si tak hnga maw si tak hnga lo, a cang tak hnga maw cang tak hnga lo, a va si te ngaingai hnga maw, Jesuh Khrih cu a tho ṭhan ngaingai hnga maw, thihnak cu a tei kho ngaingai hnga maw ti bantukin lungsivang lungawṭawm in khual kan tlawn lio caan zongah hin a kan fuh i fiannak a kan petu taktak hi midang an si bal lo Bawipa a si. Khaka zawn ah kan philh lo ding a biapi ngaimi cu khualtlawng pahnih hna nih khan zeidang kong cu an ceih lo dakaw. An ceihmi cu Bawipa Jesuh Khrih kong a si. Nan ka zumh lo ahcun test ve hmanh u tampi nan ton ko la. Sipuai tama pawng ah kum nga hrawng keimah he va um bak ning law pastor hmanh phuah ka fawi te. Zeicahtiah pawng ah ceihmi phaisa kong nih khan a khat ve ve lai i sipuai kal ol ve te cu. Minung cu kan ceih deuhmi thil cu kan lung ah um deuhmi thil khi a si ti khi ka chim duhnak mu. Hi Emmaus lei ah khual a tlawngmi hna nih an i fiang lo ngai ko na tein an va ceih deuhmi cu Pathian bia tu a si ko dakaw ti kha kan hngalh ṭhan ding a biapi tuk. Cu an i ceih cuahmahmi cu an fiang lo na tein fiantertu cu amah kan Bawipa kan Pathian ṭhiamṭhiam kha a si ko. I kan Bawipa Jesuh Khrih a va fuh hna ti kha kan nunnak kan hngalh ṭhan ding a biapi tuk. I Genesis dal 20 le dal riat caang 13nak ah kan hmuhmi cu Jacob khual a tlawnnak kong kha kan hmuh. Jacob. Jacob cu thluachuah hmuh a duh i a upa a thlen. A upa a cungah a thinhung tuk i ka pa a thih tikah ka thah te lai tiah a naupa cungah ruahnak ṭhalo phuhlam duhnak lungthin a ngei. Mah tikah cun Jacob cu a upa sinin a nu le a pa inn in a chuak i a pu Laban inn ah a va kal ti kha Baibal ah kan hmuh. Laban khual a tlawn lio ah hin hawi a ngei ve lo, amah te lawng a si. Ka u nih a ka dawi sual lai maw? Ka u nih a ka that sual lai maw? tiah a lungre a thei ve. A pu Laban sin hi a phak bal lonak hmun le hma a si tikah a lungre a thei ve. Thingtang le ramtang ah lung kha chantling ah ai tlinh i a riak. Zan khua nih a mui, a nu le a pa a ngai ve ṭheo hna lai. Ka u nih a ka dawi in a ka that sual lai maw ti zong hi a lungre a thei ngai ve ṭheo lai. Ka pu Laban inn hi dam tein ka phan hnga maw tiah a lungre a thei ve ṭheo lai. Ka nu le ka pa inn ah hin ka kir kho ṭhan hnga maw ti hi a lungre a thei ve ṭheo lai. Chantling caah lung ai tlin. Genesis 24 caang 13 na rel a si ahcun zan a mang ah khan dawkaw vancungmi an ṭum an kai i zan a mang ah khan dawkaw Pathian nih a hmunmi biakamnak a pek cu hi na lamhmi lei le lung vialte hi nangmah le na tefa kan pek hna lai a ti. Cu lawng hlah. Na tefa cu an tam tuk ah hin a rel in rel cawk an si lai lo tiah cu a ning a ṭih bik lio caan A tlik i a zaam i thingtang le ramtang ah lungchan tling i tlin in a ih lio caan kha dawkaw Pathian nih biakamnak a pek caan ah cun cu. Mah Baibal ka rel i nizan i kaa tim an ka thinlung ah a chuak ngaingai i ka nunnak zong in thla ka cammi cu Bawipa atu lio ah hin thingtang le ramtang ah a tlimi tam tuk kan um. Lung kha chantling ah i tlin in kan inn le kan lo ah kan kir ṭhan ve hnga maw? An kan dawi ve sual hnga maw tiah awlokchong in kan um lio caan hi Bawipa na biakamnak a thar in kan hngalh caan ah cang ve hram seh. Pathian na biathli na kan ruah i na thiang thlarau in na kan hawikomh caan ah a can ve a si si ahcun cucu ahohmanh nih chuh khawh ti lomi biakamnak ahohmanh nih fir khawh ti lomi biakamnak kan hmuhnak caan ah can ve si ahcun cucu kan caah a sunglawi tukmi thluachuah a si ve ko lai. Kan hawi kan kom, kan u kan nau, mah le inn lo hlum loin hmunkip kaa kip ah ai ṭhekmi, thingtang le ramtang ah lung maw thing maw i thlin in a ṭhu a dirmi tam tuk kan um lio caan a si. Hi lio caan ah hin Bawipa na biathli kan theihter, na biakamnak kan hngalhter law, na vancungmi hna an ṭum an kai kha Bawipa kan theihter ko ti hi thla kan cam ding biapi tuk. Hi lio caan ah kan i ralrin ding zong a tam tuk. Nun serem tuk in kan nun lio le kan ei lio le kan din lio le kan i ṭamh kan i moihnak ah Emmanuel Khrihfabu kan nih cu post hlah usih. Khi a post mi hna ka zoh an a caan caan an hmai ka khap lo tuk hna a post mi kha. Aw, hawi an ṭah cuahmah lio ah pei kan zei poi lo tuk hi. Hawi an mitthli tlak lio ah pei kan i nuamhnak le kan i lawmhnak le kan thil ṭhatnak le kan ei thawtnak hna hi kan i post hi. Kannih Emmanuel Khrihfabu cu tuah hrimhrim hlah usih. Mi mitthli tlaknak, mi ngaihchiatnak a hmu lomi bantukin kannih cu um hrimhrim hlah usih. Thingtang, ramtang ah thinphang le lileng in lungchan tling ai tlinh lio kha Bawipa biakamnak a theih lio caan a si. Bawipa nih a umpi a thar in a hngalh lio caan a si bantukin kan tlik kan zaam lio caan hi Bawipa aw kan theih i Bawipa he thukpi in kan i hawikomh lio caan a si si ahcun cucu ahohmanh nih chuh khawh ti lomi kan caah thluachuah a si ve ko lai. Khualtlawng zaangtlung lo ngai in a ummi hna sin zongah hin Bawipa ai phuang ve ko dah kaw ti hi a thar tein hngal ṭhan hna u sih. Johan dal 20 le dal khatnak ah kan hmuhmi cu Peter le a zul Peter le a hawile hna kha Galilee rili ah sur an chep cuahmah. Zan khuadei te sur an chep na tein pakhat hmanh an tlai lo. Zinglei niceu hrawng ah khin Bawipa Jesuh Khrih an sinah ai langh. Bawipa a si ti awk an thei lo. Tlangval hna, zan khuadei nan chep nain nan tlai lo maw tiah bia a hal hna i khika lei ah khin hei chep u tiah a ti an hei cheh i nga tampi an tlaihnak kong kha Baibal tuanbia kan theih dihmi a si caah ka chim ti lai lo. Hika zawn te ah langhter ka duhmi cu a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih hi hmun thiang tiah rak ruahmi Jerusalem temple le hmun thiang tiah rak ruahmi biakinn theng ah hin ai phuang lo dah kaw. Nifatinte pawcawmnak rian an ṭuannak hmun te ah khan Bawipa Jesuh Khrih a tho ṭhanmi Bawipa ai phuang. Pathian hi latṭhu khawhmi Pathian a si lo ti kan theih ding biapi tuk. Hi rian hi ningcang loin ka ṭuan lai i ka hmuhmi cheuhra cheuthum hi Bawipa ka pek lai ti a ngah lo. Bawipa nih kan lungput a theih dih. Bawipa nih kan sining a theih dih. Kan rianṭuannak hmun te ah hin Bawipa nih biaruah a kan duh. Kan rianṭuannak sirin kan i tlaih i mizaw si kan chunhnak hna zongah khin Bawipa nih biaruah an duh, biaruah a kan duh. Zungkhan chungah nangmah te lawng na ṭhut i cazin na tuah cuahmah lio caan zongah khin Bawipa nih biaruah an duh i na sinah Bawipa cu phuan a duh. Mi sam na meh cuahmah i samsen si na thuh cuahmah lio caan zongah khin Bawipa nih biaruah an duh. Na dawr thil te na bil cuahmah i na cini cuai na thlai cuahmah lio zongah khin Bawipa nih biaruah an duh. Cuai deu maw hmang lai cin rumnak a si lo dahawh sifahnak a si Pathian bia ning tein. Cucaah cun rianṭuannak hmun, nga an tlaihnak hmun, sio an thlaknak hmun, sur he rian an ṭuannak hmun ah khan a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih ai langh ve ko ti hi kan nunnak ah kan hngalh ṭhan ding a biapi tuk. Laimi cu Khrihfa an si, letama rian an ṭuannak ah an fel tuk tiah rak kan ti hna seh. Annih cu Laimi hi Khrihfa an si, Payan an ṭuannak ah an fel tuk tiah rak kan ti hna seh. Annih cu Khrihfa an si, mawṭawka an mawnghnak an fel tuk. Tungbingka an mawnghnak an fel tuk tiah mi nih kan nunnak ah hin Bawipa dawtnak thei ve hram hna seh. A donghnak bik ah Thomas sinah ai langh. Thomas kha a zultu hna sinah Jesuh Khrih ai langh lioah an sinah um ve lo. Thomas kha a hawile nih an chimh, kan Bawipa kha dakaw a tho ṭhan cu an ti. Thomas nih a lehmi hna cu ka atu chan holh in cu ka zum lo ti kha si ko. A kut i thir hmaneh le a hnak i fei in an chunhnak hmaneh ka hmuh lo a si si ahcun aw ka zum bak la lo, ka zum lai lo ti khi si. Thomas nih ka zum lai lo, a thir hmaneh le a hnak hmaneh ka hmuh lo ahcun ka zum lai lo a ti zarhkhat hnu ah khan zultu hna le Thomas le zultu dang kha hmunkhat te i an um lio caan ah khan kan Bawipa Jesuh Khrih cu an sinah a va i lang. A va i lang ah khan zeitindah a ti hna kha nan cungah daihnak um ko seh. Cun Thomas cu a thawh i a ti, Thomas rak ra tuah a ti. Thomas, hika ah hin rak ra law ka kut hi rak zoh tuah hna. Cun ka hnak kha ka tawng tuah a ti. Zum loin um ti hlah a ti. Hika zawn ah hin a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih a huham le a ṭhawnnak nakin khuaruahhar deuh awk a simi cu Jesuh Khrih i teidornak lungthin a ngeihmi hi khuaruahhar awk deuh cu a si tiah Johan hrilhfiah a kan ṭialpiaktu Reverend Dr. Hrang Zel nih cun a ti. Ka nolh ṭhan rih lai. A tho ṭhanmi Bawipa Jesuh Khrih a huham nakin khuaruahhar awk deuh a simi cu teidornak lungthin a ngeih hi a si ee a ti. Zeicahtiah an hnak hmaneh kha Thomas nih a hmuh i a tongh khawh nakhnga ding caah cun ee a angki kha ai hlim ta a hau ee a ti. A pum kha upat loin Thomas nih a fian i a hngalh i zumhnak ṭhawng a ngeih khawh nakhnga ding caah cun a angki kha i hlim a hau ee a ti. Cu rian cu teidornak lungthin a ngei lomi nih cun tuah awk a ṭha lo a ti. Asinain Bawipa Jesuh Khrih nih kha a angki hlim kha a poi ah a chia bak lo a ti. Zeicahtiah zumhnak a ngei lomi pa a biafang a hmanmi te hi ka uar tuk. Zultu a si nain zumtu a si rih lomi Thomas kha zumtu nun ah ai thlen khawh nakhnga ding caah cun teidornak lungthin he a angki hlim kha Bawipa Jesuh nih a poi lo tiah a ti ee a ti. Nangmah le keimah tuk angki tawi te si lo mu. Judah mi hna nih hru cu angki fualpi si. Teidornak lungthin Bawipa nih zeitluk in dah a ngeih ti hi khuaruahhar taktak a si tiah hrilhfiah a kan ṭialpiaktu kan pastor pa nih a ti. Nangmah le keimah zumhfehnak kan ngeih khawh nakhnga ding caah hin Bawipa Jesuh Khrih nih teidornak lungthin, teidornak nun vialte dawkaw ai hruk i ai thuam i na ca ka ca rat ti zeitik hmanh ah philh hlah usih. Rian na ṭuannak ah, bia na chimnak ah, na ṭhut na tonak le khua na saknak ah nangmah duh lo ning in thil a kal tikah khan Bawipa Jesuh Khrih kha fek tein i zoh. Nunnak pek tiang hmanh in a ka dawtu ka Bawipa nih hin ka ca a fak bikmi Calvary thihnak a tuar. Zumhfehnak kan ngei khawh nakhnga ding ah hin kan sinah ai phuang i a herh ahcun a angki hlim i a hnak Hmuhsakter kha Bawipa nih a poi ah a chia lo dakaw ti kha kan nunnak ah hngal ṭhan hna u sih ti hi tu zingka caan ah sawm kan duh ko hna. A tho ṭhanmi Bawipa Jesuh Khrih he ai tongmi paoh kha Bawipa nih rian a fial dih hna ti kha philh hlah u sih. Mary kha zeitindah a ti? Va kal law ka zultu hna sinah khan ka thawh ṭhannak kong kha va thanh a ti cu. Thanh a fial, kal a fial. A um hmun ah um le ṭhut le to kha Bawipa nih a duh lo. Zultu hna zong kha va kal u law khuazakip ah hi vawleicung pumpuluk ah va kal u law mi vialte kha a ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u tiah a ti. Ka Pa nih a ka thlah bantukin kei zong nih kan thlah ve hna tiah Johan Thawngṭha dal 20 caang 19 in caang 21 ah kan hmuh. A tho ṭhanmi Bawipa Jesuh Khrih he ai tongmi paohpaoh hi Bawipa Jesuh Khrih nih rian a kan fial ve ti tu cu hngal ṭhan hna u sih. A ṭap cuahmahmi kha lunglawmhnak a pek hna. A mitthli a tla cuahmahmi kha lunglawmhnak a pek hna. Ṭihphannak in a khat i innka hmanh ong ngam loin innka ai hrenhmi zultu pawl zong kha lungdaih hnangamnak a pek hna. Lungawṭawm in khual a tlawngmi hna kha lungfiannak, hngalhfiannak kha Bawipa Jesuh Khrih nih a pek hna i Awlokchong vansang au in a ummi kannih vialte zong hi Bawipa nih thihnak a kan teipiak, ṭihnak a kan teipiak, lungawṭawm le zumh lonak kha a kan teipiak dih cang. Cun kannih dihlak hi Bawipa nih rian a kan fial ve ko. A ṭhami um ahcun Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh.